Шурхигон шулдалык тарандара тештырак мала, шырулмил артмала, хымлажак мала. Кецке вағытра темде дузал гермеле. Республика рай шурагеневиш лезе бұрашенде, нумай хужалықра пәржілі, тада пыржайышы культурзіне акса бідерне беданақ. Ялхучалых министерсенден пілдерне дұрық, шертмен 20-м жынде ирхи вуны зеге тіліне пір жылды да пыржа еші культурзене икшер вуны бене яхын гектар акна. Вун бір районда чагеше падемышле вишлене. Патарел Комсомольский елдек тывай районе зенде ворыс уғанларда себе демлеші. Шакна твачыре яхын гектар ішінде бұрнышланы. Сахар ғышмане пен гектара яхын лардына. Кунда патарел зене Комсомольский зене шомыршы зене балыртмалла. Улды районда шервеші гектар ішінде хымлаш акна. Нума жылы зеген көрге біреміш хучуласы малалла бұрадь. Халихе кунда елік епреш Комсомольский шербю елдек тывай район Юнисем Баларна, курга их шеретла гектар ішінде жолына. Шымкурук пата вағытра керешмелі. Оның жыдаслық не тягарас тезе пірделеді да піршайши культуру есеген алыви жебене яхан гектар ішінде им шам сапны. Республика Гларым Вале, Алина Сусметова.